Assalamualaikum, apa kabar sanak semuanya? Semoga pada sehat-sehat aja ya. Ini sekarang ambo lagi di kampuang. Kampuang ambo ini Nagari Batipuah Baruah namanya. Ini di Kabupaten Tanah Datar, di Provinsi Sumatera Barat. Ni ambo habis dari lapau handak baliak ka rumah. Jadi rumah ambo memang jauah dari labuah jalan. Nah, ini salah satu akses untuk menuju ke rumah ambo. Ini kita sambil lihat orang lagi ronde atau sambil lagi manen. Oke. Nah, sini kita lihat orang sedang menyabit padi sebelah kiri. Nah, ini tenda padi-padi yang udah disabit ditumpuk di sana tenda. Ya. Nenek. Baniah, eh? Oh, iyo, muah. Hah? Lapau, eh? Iyo. Ya. Oh, Nek. Talok, Nek, bawa. Ndak bantu, ah? Kama bawa? Pulang, bialah. Yalah, Nek. Nenek tadi masih kuat kerja. Itulah buat kalian, petani ini kerjanya luar biasa capek. Jadi makan nasi jan sampai mubazir ya, sanak. Ko baniah padi. Jadi, benih padinya sudah ditanam selagi panen. Jadi, nanti sudah panen, kemudian dibajak, bisa langsung ditanam benih padi. Nah, ini kita lihat itik lagi. Jadi, memang banyak orang di kampung ini ternak itik. Apa yang kebayang sama sanak kalau itik? Ambo kebayang itik lado mudo. Aduh, bikin lapar jadinya, ya. Ado jalan sono, tapi. Ko surau tiang balah. Oi. Ngau. Alun lai, masih marekam baru. Manga yo? Hah? Sia namo ko? Rifki. Ha, ko? Abidin. Iyo malu-malu. Alah, pulang lu yo. Alun. Alun masih marekam baru. Yo. Iyo. Eh, ada ibu itu masuk ah. Halo, ya guys. Lah, malu. Halo, guys. Tu anak-anak siko. Ah, YouTube tu lah. Ndak di kota, ndak di kampuang. Lah apo sadonyo. Lah tantunyo YouTube. Ko nyo barang wak tu. Nah, itu surau nampak. Ko tiang balah. Lah nyo barang datang aia ko, ko lah tiang balah. Ko parak jaguang. Ko rumah lamo Nenek Etek. Lah, ndak diunian lai. Lah. Ko rumah baru. Oh, nah. Nah, ko. Ado nelpon. Nah, rumah Miang ciek lai. Ko, ado batang coklat siko. Nah, ko kolam. Nah, ko baru rumah kami. Ko sadang jamua pakaian. Ko ado nan batang naga. Rumah. Oke. Lah. Oh, limau sadang buah banyak ko. Ko si Simba, security kami. Alhamdulillah, semoga salamaik. Rancaknyo. Ah, buah naga lai. Ah, ndak saba nunggu, eh. Buah limau. Nah, iko lah tiang balah.